Halloween. I niy chciołech ô tym godać, a i tak ci mie to dopolōło, iże musza sam chocia ino spōmnieć. Bo tōż mōmy już richtig choby w Ameryce. Mockach już ô tym rzōndziōł, ô tych wszyjskich walentynkach, świyntych Patrykach, roztōmajtych cudzych fajerach. A ôńskigo roku ta jakosik na dziyń przed Wszyjskimi Świyntymi przikwanskołech ci sie na zdziebko sztajfnych szłapach i ślegnōłech na szeslōng, coby sie moja staro niy kapła, iżech niy je blank mōnter. Przecam z cimi słepać blank niy wolno, a jak godoł wicywyrt we lazarycie, kej niy wolno, no to wartko. Aż tu naroz, jak niy gruchnie muzyka, sōm szlachcojg, to chyba mōg i szyby we Elzinym wertiko strzaskać. A jakesik ci tam szarpidruty, niy nasze pieśniczki ku tym wiskajōm, chocia tyż i ze srogym larmym. To ci jeszcze było małe piwo. Tak na ôdwieczerz gawca ci sie, a sam wele naszyj klopsztangi na placu skokajōm jakesik cudoki. Na ôby powrajzowali bele jake roztōmajte larwy, zbajstlowane zebami. Ludzie, mało herszlaku niy dostoł, lejza ci na dōł na plac i gryfnie sie pytōm: „Słejcie no, no, pierōńske ôchyntole, cōż ci to sie sam do dioska dzieje?” „Panie Ojgyn!” rykliło roz te ôszkliwe gizdy. „Co wy to przedwojynny i niy miarkujecie, że dzisiej mōmy Halloween?” No możno, niy blank przedwojynny, ale kiż pierōn tyn jakisik wiosecki Halloween, myśla se, ida ku Myrcikowi, wtory mŏ cera w Irlandii. I ôn ci mi dziepiro pedzioł, iże to je ci take amerykańske świynto, choby ci te nasze starodowne polske dziady, przi kerym bajstluje sie roztōmajte gupoty, na fresy wkłodo sie bele jake larwy i robi sie larmo na cołki karpynty. No ja, terojski wszyjsko musimy choby afy przedrzyźniać, co ino capi letkim auslynderskim, amerykańskim cuchym. Ale do tego to jŏ ci sie już na isto, prowdōm, blank niy przibadōm i tela. A tak blank na ôstatek, coby mi żodyn niy pedzioł, iże jŏ sam ino jankor i srogo żałość po naszych starodownych przywykach fliguja, rzykna tak, kejsik tyż tyn nasz Jan ze Czarnolasu pisoł. Nie porzucaj nadzieje, jako ci siękolwiek dzieje, bo nie już słońce ostatnie zachodzi, a po złej chwili piękny dzień nadchodzi. Tak sie tyż terozki medikuja, co to by było na tela. Trza ino jeszcze we pyndziałek i wtorek, ja, przi zaduszkach tyż, deptać na nojbliższy smyntŏrz, jeszcze kōmuś ta świyczka ôświecić, jeszcze jedyn paciorek zerzykać. No toż chowcie sie, trefiōmy sie na Kirchowie, Ojgyn z Pniokōw.